Obono ang lerwi tongkha, thangna ko. Dakon. O ma, omo ba kokoi rok se khai tong silo borok no. Bwsai bwswk o siya. Phungo tini aijini kaisa rok phaimani. Iko nai naimani. Bwsai ku go siya kokoi rok nang tong ta kate sira mar nai. O pun bai tok rathar nangnai aro. Oh my God! Nang bo rathar mali pun rok le. Ochai nang tongkha tabuk. Nini thani ochai sinijak tong. Ang thani masa tong bwsai. Ochai pura borok kaham. Bini thani lai hindi khe. To tong ba? Tongo. Hingra dingke mo. Basai, da ochai biyang thangsa. Ha? Da ochai biyang thang. O, ayang mwtai ring thango. O, Priti Devi sumsa. Acha. Ang Lila se sini le da. Lila, Lila. Tang kubui dibo. Kubui no ang no. Nengka bhai ochai bai pheksa. Tang phai tongsa, nang bai mangso mase, kunu mase. In that gram, we're gonna do a deep dive on Nirmis mang. Kisa misa pandarong kha bo, chuak roma ningya. Nang tabuk thana da hinde, kang sonji sunji yakar nai. Tang kubui de. Kubui no ang non sonji kok na hini panja nai tu khanung ben kajik sena hino. Shabash beta. Hello. Kamsa kha, tini ano horna. Acha. Thik hai. Ayo ri ma. Gaya. और अभी तो रुको, climax अभी बाकी। Oh, kapal. Biha jama bo bo chalai mwsai tongkha bo.